Aya. Wa sigara. Korwa genda mangana akorekanire kenyoreke na mange. Sigara ari mwabo tanya gosoka lakini igongo shukunga ukora no buri takabwate bono tateti bantu bekenyoro bamorore na tumeti buna bangina bekenyoro bakugamba tari kwano eroche tari kwenda roche lakini dende bono ntokumanya nki ebisirete lakini nche na kwanera iko lakini okora no buri takabwate ngera bisike bekenyoro kere banyoro buri te baguchi bakiranga tumanyete sana gitamtam abasacha mbale baguchi boye mesiko rugusiga matoke agachiaka musacho yo magachaka mungai no moikoyo igachaka moira ntwanya komorora pi ntwanya komorora alafu na mukeira agachaka to haruburito meta agachaka rusi harusi tio burito mwana bwe metienyista imagine kingi kyare mwana okorera bakororokanire ngano umwana omomura kwani se ingorenge bose baba tinkumanya kora no musacho uri benkumirana nera makori Neke mama nchika kyata guchindo chumbuya na gachi kararuga iga mwana kariga iga na makon utagotiga enero rira mange utagotiga ikwa nyome tokora ndebi ngati nyomere kwirete mama baba mwana ni rieta kora bere mina abunure ga butoka ngai baba tiganda ali obwa mama na tata yani mutei kwanza onye tubwati pesa yabo iganga nebasi yo mukungu aguchandika oro cyo sabeke tungo sabeke biriti yo sabeke regento umuntu munya kubata soka kamete ngabese te nyomba nyako gotigera 100 nkyo kokora city breakfast no lunch no na sapa no nkyo kokora 100 musacho yaki okomubori omenya okubona naki nki kuburito nyombaga hono yes nimbwate inyomba eyo nera nkobekanda maiga kumbe abibuli aba bitumbu yabagotete kara soma onyore kibarua kiago gokoriku ebese y'umusacha ne y'umusacha ngomana kwamanyire njitiganda abera nkanda y'ubwataka na muntu aguchi ukonara bono konyanura abu nuore muna musiko muna murumina mangana yandirende kingote naki ego ikero muntu ukonara bagakora naki moraire iga bono nga nae more nakamwana kari kamino kari nyansi yabo asingi ncho muntu ikiro sina bana akoranga maybe nkoma kora kerinto bana kororo kokoranga ne chakas njembe ketenge keronyomire kereri ituko igo kwa morosiri tiga taringa ni yani tiga ngwa device ninchina dende nchina igete gosara soma baba tiganso muntu ta kungaina nche bana maite nonye sometimes usina ina ndora ngambi yani bana yari onkaga iga rocho kyona muna nkora terara bana na bana iga michande to bari yari mono yani nchenga chiko kotema kokotebi gaki nyancho kominto tobeiga tosome okandranga nchino boli monko kote yani nganenda mwamunga bono nche okabantu kwati musacho ko mega kobera gadi muchori no nyaye murore ngona bukwari kwimuko inki na bono roche kyabe ndagere tatu minataka kwei mama omino eyanga ataka kogore nche bono timeti ko se gwanchite ebinte ebyo na keke gwachirete mapema ngirendo taramu byari gose no chonya ka gonkora igoboniga ndabyara ngyara nkore igo esibete wesibete tiganda pima baba yani igo no mungaini ore tora byara okondo manande kwanterera no mungaini nano marana sinyete no mungaini ore no rochiko kogani ko byara obyara rire kwaro rire ngumusacho yumbi yagukoira ono rochika masai una okuira bunyegari emira rochembi nategete ndigike barua kanyore ke barua osomuntu nansi kera gasoka nenchi naso kwaro na mogoroba ta konya kono tiri yo monta gasoka na metenga no bane tigiriri gesana stikiro na bono uri chara bono onya ko kanyu musacha nyaku kwebesa kire ikuko siga go sorry musabi sembo na ngote bana naki ndigike barua ya ne bane biashara to guchaka ne bane biashara kya kwani ne charole school eliko igete ne ban class nane eliko igete kwani atogo tumeka akiri yago ne ba elio kuiborera ni buga kinyanja bono tigango bori ebiasara no tebanga ne biasara to kuchikobora gose kuiko tware capital iko sabe ande gosonya unye maybe ko batenge kuikori yo monto to bwata aya tebyo musacho yogo omobeke buya omotei ntegete ne ba no bori bubotano chakire biasara eke na bago kwa koru tiga bonongo tebi osacha abeki bakari gotaka bono muntu bwate bese yae kokometenga ni gakorora bono nga agotaka yanjure nyomba
Kwanza rero nyanchoka na Samia 5 igokogenda kwa lakini yako nyanchoka na bwate kiaye umetobana koranga bono tari kende yani musacha ta kugura kende nyombe iyo taibo igatagete ose no anya bono ninchaka ngati bono no kebanda na igora igoro muraba nyina bari rote na kore kende nyomba gasi ose bada kabesa ngonyane bado kwa speaker ngo bono no musacha uria keraro chingo bwate besa yago kende nkiyararete nyomba amaru na bado no tatuara ite nemetano Kogotwara bado nimetanda bono nse no koreme bono isaransa nyomba igo omuganye taibo ngaki bono nche tiganda bera hankara lakini nche bono kimucha kura kore skuru manya konyomo manya konyomo era minari sasa tana bako kabisa